Bonjour, chef Reza Pierre Bocchus, je suis propriétaire et chef de Kolo Pizo. Kolo Pizo, c'est une très belle histoire. Le nom, c'est un de mon grand frère qui d'ailleurs, li isi dan lotelri, ki ti dan lotelri, e ti met sa nom lor mwa. Parski mo ti enn dimoun, mo enn personn iper aktif. Mo ti pe, kan zenn, bataye, lot. Me dir mwa ki to gagn Kolo Pizo, Kolo Pizo. A enn serten moman dan mo lavi, dan mo karyer, mo bizin trouv enn swa ki mo bizin arete, aret lotel, parski sete enn persepsion, enn, on va dire, religieuses, d'un côté, et d'autre, mo lafami osi. Mo'nn fer le swa, le parkour, mo'nn pran me kouraz a de min e mo'nn lans mwa, mo'nn rod enn plas. E listwar koumanse dan larout de Bramblissé an 2004. E antretan, mo'nn travay, nou'nn introdwir krep dan Moris. 15 an de sela, se mwa mem ki met sa an plas. Mo'nn travay dir parmi, mo'nn travay le semin, mo'nn travay dan bazar, mo'nn travay. Kolo Pizo, nou'nn vironnen inpe partou. À la rencontre de ma compagne, se premie kiksoz mo dir li, mo ena enn metie, mo fer sa metie la, e sa metie la, li demann mwa boukou letan, e li form parti, se enn priorite dan mo lavi. Voilà, aujourd'hui, on est 24 ans ensemble. E de sa, nou resi form enn nou tifi, nou gran fi ki s'appelle Sophia Pierre Bocchus, ki éventuellement, si Dieu le veut, li pou pran la relève. Et d'ailleurs, c'est pour mes filles, c'est quelque chose de père en fille. C'est ce qui est fait avec amour, qui vous laisse, mwa, pou la eternelman, mwa, pa mem, mo pa pou la. Donk, ou bizin enn dimoun ki pou la, ki pou ena mem konsep, ki pou ena mem lanvi. Parski Kolo Pizo, pou mwa, li bizin mars avek sa lanvi la. Li pa gagn drwa pa mars avek sa lanvi la. Si li pa mars koumsa, li pa Kolo Pizo. E si tou dimoun parey, si dimoun ou vinn la, se ou form parti de la fami de Kolo Pizo. E la fami de Kolo Pizo, li bizin primordial, se lakalite ki prim. Swa ou sans ou rantre, swa ou atann. Le meyer rezerve. Parski le meyer rezerve, ou kone ou sir ou gagn latab e dan ler, e evantielman, nou, vi ki li vinn a pa mal de demann, ki nou bann klian bizin atann deor, defwa mont dan vwatir, mont dan rebor semin, inpe konplike. Nou fer lezefor pou fer enn lot restoran pe ouver biento, 28 kouver private. E sa osi, li pou lor rezervasion, li dan lari Ambroisine. Tre, tre pou li, li insesaman sou pe, savedir li pou apre Eid. E nou bann meni, se enn meni, mo sey fer enn meni ase fizione. Vi ki bann Morisien kontan manz sinwa boukou. E mo sey met bann prodwi sinwa, retravay dan ma fason. Nou pa fer selman sinwa, nou fer franse, nou fer eropeen, nou fer inpe de tou. Me se enn kwizinn fizione. Mo spesialite, se, boukou de personn aime bien manz le bef chez moi. Parski mo amenn le premium, mo amenn maximum le, c'est-à-dire, mo amenn le meyer kalite avek enn meyer rapor kalite-pri sirtou. Parski le bef n'est pas bon marché, ser. Donk, nou bizin amenn enn prodwi ki bon, tre bon, e le kalite-pri ki tre, tre bien, ki tou dimoun kapav aste. E lagno, nou servi kod, nou servi kod agno, nou pa servi mouton. Nou fer servis, nou restoran, nou travay a la kart. Nou pa pena okenn prodwi ki kwizine avan. Tout est cuisiné à la minute. Nou travay a la kart, prodwi fre 100 %, bon, on va dire 95 %, on achète seulement les mines. Le pain est fait maison, le bun pour le burger est fait maison, les wraps sont faits maison, tout, tout est fait maison. Enfin, mo remersie tou mo bann klian fidel. Alors, c'est même pas plus les clients, c'est des amis maintenant. Mo remersie zot parski zot ankouraz nou pou ankor al de lavan, ankor fer mie. Pou bann personn ki zame vinn kot nou, mo invit zot vini pou dekouvrir inpe nou lakwizinn. E pou bann personn ki pe gard, fer le ramadan, mo swet zot Eid Mubarak. À bientôt.